ihi di lmul n Uqbu neɣ Aqbu Mall, am akken i wen-d-nniɣ, d adeg anida yettertiḥ i umdan, mi ara d-terzuḍ ar da, ad d-tafeḍ kullec, ad d-tafeḍ učči, ad d-tafeḍ iselsa neɣ llebsa, ad d-tafeḍ anda ara uraren yimeẓyanen, anda ara qqimen yimeqqranen, d adeg ay acek-it i tukksa n lxiq. Ad ken-weṣṣiɣ widak yellan dagi, widak yellan berra i tmurt, ticki ara d-tasem, ad d-terzum ɣer Aqbu Mall. Ayyat ihi ad teddum yid-neɣ deg Aqbu Mall-agi, ad nalit d asawen anda yella restaurant akked la librairie, ad nwali acu yellan zdaxel-is. Akka d-tettwalim tignatin icebḥen nezzeh syagi si tmurt n Leqbayel, seg Uqbu. Ddut-d ɣer daxel. Atan ihi tella ula d Mbarka yid-neɣ, ad teɛmer dagi. Iṭṭef-aɣ lḥal ad nečč dagi imensi deg Aqbu Mall, akka d-tettwalim. Atan yuɣ-d wergaz-iw adlis dagi deg la librairie-agi yellan deg Aqbu Mall, Saɛid Saɛdi, Mémoire, la fierté comme viatique, tome 2. Bon, nniɣ-d ad teddum yid-neɣ ad nwalit imsečču-agi yellan deg Aqbu Mall. Atna d ijeqduren n Leqbayel dagi. Kulci d azedgan, kulci iɣum. Ama wanna Yimaziɣen d adi. Yessawal i timmuzɣa, Aqbu, am akken i wen-d-nniɣ, d tamnaḍt n teqbaylit, n timmuzɣa, ur nezmir ara ad d-nebder Aqbu mebla ma nebder-d Muḥemmed Uharun, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Aṭas n wiyaḍ yettnaḍaḥen ɣef tmaziɣt di temnaḍt-agi, la ɣir ma ttuɣ-ten.